Үтүө киэһэннэн күндү күөх экранынан көрөөччүлэр, үтүө киэһэннэн дьоллоох Дьокуускай куорат Саха сирэ! Бүгүн бээтиниссэ киэһэ 9 чаас эһигини кытта уонна диэн биэри уонна кини ыытааччыта Зоя Сылгытова. Дьэ, сэтинньи ый саҕаланна. Биллэн турар Байанай ыйа буолар. Сэтинньи уонна оттон күн сарсын биһиги норуоттар сомоҕолоһууларын күнүн бэлиэтээри сылдьабыт уонна түгэнинэн туһанан күндү көрөөччүлэр эһигини Барыгытын ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Туох баар үчүгэйи, кэрэни, сырдыгы эрэ баҕарабыт. Уонна бүгүн темабыт олус интэриэһинэй. Норуоттар сомоҕолоһууларыгар тирэхтэниэҕэ. Оннуттан бу Сахабыт сиригэр тыйыс тымныылаах сиргэ араас дойду муннуктарыттан биһиэхэ кэлэн үлэлии, үөрэнэ сылдьар омуктары кытта кэпсэтиэхпит, ырыа, тойук, үҥкүү бар буолуоҕа. Онон хайаан да биһигини кытта бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Чэрэ уонна бастакы ыалдьыттарбытын кытта тутатына билсиэххэйин. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Саргылаана Спиридонова, Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет аан дойду судаарыстыбаларын кытта үлэлэһэр департаменын омук устудьуоннарын иилиир салайар салаа начальнига үтүөкэһэннэн уонна Ализана Слепцова, Валентина Ефремова кинилэр салаа исписэлиистэрэ. Үтүө киэһэннэн кыргыттар. Үтүө киэһэннэн. Настроение хайдаҕый? Үчүгэй. Дьара бүгүн күндү көрөөччүлэрбит отой экраннарыгар чугаһаабыт буолуохтаахтар. Тоҕо диэтэххэ темабыт олус интириэһинэй. Уоннаттан кэпсэтиибитин саҕалыахха. Эһиги департамеҥҥыт үлэтин туһунан. Үтүө киэһэнэн Сахам сирин олохтоохторо. Биһиги департамеммыт ХИФУ биир салайар структурата буолар. Проректорбыт Ньургун Романович Максимов. Департамеҥҥа икки управлениелаахпыт. Биир управление үксүн устудьуоннары кытары үлэлиир. Биһиги устудьуоннары омук сирдэриттэн манна аҕалабыт, үөрэттэрэ. Биһиги отделбыт үксүн бу омук оҕолорун курируйдуур, иитэр, уонна Саха сирин кытары билиһиннэрэр, уопсайынан университеты кытары билиһиннэрэр. Ол курдук биһиэхэ университеппытыгар билигин тыһыынча кэриҥэ устудьуон баар омук сириттэн. Биэһонтон тахха аан дойду үрдүттэн, бу холобура Египеттан, Африка, Африка дойдуларыттан, Кытайтан элбэх устудьуон баар, өссө Латинскай Америкаттан, Монголияттан уонна да өссө это элбэх. Элбэхтэр. Тыһыынча кэриҥэ, онтон манна 500 куоракка бааллар, олороллор, үөрэнэллэр. Атыттар эмиэ дистанционнай дык үөрэнэллэр уонна кэлэллэр бүтэһик курстарыгар игин үөрэнэ манна биһиги университеттыгар. Онтон бу ХИФУ устудьуоннара эмиэ атын тас дойдуга эмиэ баран үөрэниэхтэрин сөпкө биһиэхэ кэлэллэрин курдук баран үөрэнэллэр оҕолор онно биһиги иккис управлениебыт кинилэри салайар маннааҕы бэйэбит оҕолорбутун а так эттэххэ биһиги устудьуоннарбыт бастаан кэлэн баран соһуйаллар тымныыттан аха кинилэр хаһан даҕаны сорох дойдулар хаар эгин диэни көрбөтөх буолаллар кэлэннэр аны нуучча тылын үөрэтэргэ эмиэ уустуктары көрсөллөр Аны биһиги условиябытыгар, аспытыгар-үөлбүтүгэр эмиэ өр баҕайы үөрэниэхтэрин наада. Ол, ол ону холкутук аһардалларын туһугар биһиги үлэ ыытабыт. Араһынай тэриллиилэри, мероприятиялары, онно устудьуоннар бэйэ-бэйэлэрин билсэллэр, бэйэлэрин көрдөрөллөр уонна саҥар доҕордоноллор. Оннутун кылгастык эттэххэ, биһи устудьуоннарбытынан наһаа киэн туттабыт. Биһиги эрэнэбит, кинилэр үчүгэй специалист буолан бэйэлэрин дойдуларыгар биһиэхэ манна даҕаны хаалан үлэлиэхтэрин сөп. Ол иһин онно күүспүтүн ууран туран бары үлэлэһэбит. Ализана, дьэрэ эһиги салааҕыт үлэтин туһунан. Онтон мин бу кытай тылын ХИФУга бүтэрбит буоламмын, билигин биһи салаабытыгар сүрүннээн кытай омук оҕолорун кытта үлэлэһэбин. Тойтер кытайдар кытайдар билигин биһиги университеппитер саамай элбэх саамай элбэх ахсааннарынан үсүстэн тахса оҕо бар. Сылтан сыл аайы элбээн иһэллэр, ото ол эмиэ биһиги үлэбит түмүгэ диэн буолар буллай дии. Оттон биһиги кытай студеннарбыт олуһун диэн, ото били кытай омуга бэйэтэ олуһун диэн били кыһаллыылаах. Үөрэххэ наһаа тардыһаллар, ол иһин кинилэри кытта үлэлиир наһаа үчүгэй. Мин бэйэм наһаа бүлүүбүн үлэбин, олоһун диэн интэриэһинэй кытай оҕолорун кытта үҥкүүлүүр, ону үлэлиир уонна туопсайынан бу атын омук оҕолорун кытта да. Кытай оҕолоро бу биһиги университеппытын олоһун диэн сөбүлүүллэр, наһаа элбэх куруутун үлэлэһэр атын Кытайга университеттардаахпыт. Уонна бу бүгүн холобура эһигими билсиэххит обменная программа диэн бар ити эһи этэн аһарбыккытын курдук биһиги студеннарбыт Кытайга үөрэнэ бараллар уонна по обмену диэн учул эттэххэ кытайдар биһиэхэ үөрэнэ кэлэллэр биир сылга. Ол онно кэмэ программа бар, онон то үлэбит наһаа элбэх. Онуттан туох баар кинилэр тахсар ыйытыыларын, туох баар адаптациялар барыта бу биһигиннэн ааһар. Аха, Валентина, хас сыл буолла үлэлээбитин? Уонна хаамай дьэ кимнээх кытта үлэлииргин сөбүлүүгүн? Холобур, Ализан этте дии, бу кытайдары кытта үлэлиирин олус сөбүлүүр. Аха, Валентина. Это мин омуктары кытта барыларын кытта үлэлиибин. Ну, кроме китайцев. Аха. Ализан Кытайдар Ализаны киэннэрэ дии. Апартаменнар. Это мин үлэлээбитим манна хас төрдүс ыйым буолла. Сырайым. Гынан баран олус сөбүлээтим үлэни. Олус интэриэһинэй. Бу оҕолору барыларын биллим. Наар кинилэргэ үлэлиибин, көмөлөһөбүн. Көрсөбүн, атаарабын диэххэ сөп. Аэропорга баран кэлэллэригэр ону-маны хайыыбын, организуйдуубун. Аха. Дьэрэ уоннаттан тутатына биһиги ыалдьыттарбытар бастакы аха омук ыалдьыттарбытар киириэххэйиҥ, билсиэххэйиҥ, билэр һырайдарбын көрөбүн, тоҕо диэтэххинэ биир сылыннара өттүгэр биһиэхэ эмиэ кэлэн ыалдьытты сылдьыбыттара. Ол курдук Элмаруси Шади Ахмед Соби Саат Ибрагим бу ХИФУ медицинский институт бэһис курсун устудьуона буолар. Аха. Уонна Сатаур Карим Махамед Ибрахим Аха, эмиэ ХИФУ медицина институтун бэһис курстун устудьуона. Карим Египеттен сылдьар, Элмаруси Шади эмиэ. Дьэрэ, үтүө киһинэн уолаттар. Чуть-чуть понимаете, я знаю, по-русски чуть-чуть, да. И вы у нас уже опытные гости, потому что были на нашей передаче. Как настроение? Расскажите, как жизнь кипит у вас? Ну, все отлично, все проходит бабляну, все как надо. Весело, все нормально. Все нормально. Ну. Чуть-чуть похолодало, не мерзнете? Наоборот, в этом году. А, еще вообще Шади по-якутски уже начал говорить. Какие сох? Не очень. Сох, еще какие слова знаешь? Ну, слова, которые не может сейчас говорить. Нет, ну типа есть кельменне. Кельменне. Вау, вообще очень быстро учишься, оказывается. Так, уже пятый курс. Какие планы после завершения учебы? Ординатура. Ординатура. Тогда остаетесь дальше? Да. В Якутии учиться. А какие планы вот после завершения, окончания ординатуры? Если вдруг предложат остаться в Якутии, останетесь? Почему бы нет? Конечно. Почему бы и нет? Да, уже здесь 5 лет, ну да. Сколько это живем тут в Якутске? Тут уже как народный почти. А у меня вот такой вопрос. Как, да, вообще из солнечного Египта мы вот, якутяне, весь год копим деньги, чтобы в Египет слетать, увидеть хотя бы море, искупаться, а вы приехали в Якутию, где минус 50-60 градусов зимой. Подштанники, кстати, носите? Но. Иногда нужны? Конечно, нужны. Ну, да. Но это начинает, начинает как 5 лет назад, но когда я хотел учить медицинский институт, и потом есть кто человек говорит, что это можно для меня учиться здесь, и потом я говорю, а как это город называется? Он говорит, Якутск. Я сразу на Google, Якутск, и потом самый холодный город на меня был, а, круто, я хочу. Экзотика, да? Ну, Да, для да. нас как будто вот 30 градусов, 40 градусов жары в Египте, в Африке, и вот мы же это не видим, поэтому вот так заинтересовались, да? Ну, тут, конечно, было интересно все в первое время, а сейчас уже вообще нормально, типа, привыкли на холод. А в этом году холодно, типа, поздно пришел. А вот первый день прилетели, двери самолета открываются, и вот самые первые ощущения. Что бросилось в глаза, что запомнили? На меня, как я сказал, я был, холодно, нормально. И потом, когда я был здесь, это был только минус 3, минус минус 3. 4. Но когда Дверь для аэропорта открыт, я как я буду в минус 50? Обратно хочу. Обратно в Египет, да? Да, но потом, потом нормально. Но сейчас, да, минус 40, а, нормально. Минус 40, а, нормально. 40 тепло, да? Не 50. Ну, 20 можно в шорты даже ходить на улице, нормально. Да, это серьезно. Минус 20 вообще нормально, спокойно. Мы уже сколько лет тут живем, поэтому мы привыкли на холод. А вот насчет еды, у вас же там фрукты, а тут все эти Ну, хан тоже есть. есть? Да. А, хан есть, да? О, любишь хан. Да. И саламат есть тоже. Саламат хан. Ой, вообще, даже некоторые местные не любят. А из Египта мальчики приехали и вообще, да, полюбили якутскую кухню. Ну, много, но очень много блюд из якутской кухни. Мы, ну, нам нравится, короче. Нравится? Ну, Ну, потому что мы был в один деревне, как мы. мы ходили в деревню и попробовали, типа, настоящие, много Какой чего деревне? настоящего. Помните? А название точно не помню, ну, Сангласский улус, но, а, Галых- Балыктах. Балыкта. У, передайте привет. А, привет, Балыктах. Дараба. Здорово. Ой, круто. А, а вот расскажите про один день студента мединститута. Как проводите день? Вот учитесь? сейчас встаете, или да? раньше, как мы проводили? А, ну, и раньше, и сейчас. Ну, раньше было совсем Сейчас тяжело. уже как-то на расслабоне, да? А, ну, мы студенты, которые учили по программам первые 3 года английского языка. Поэтому нам было легковато, можно сказать. Мы английский хорошо знаем и так далее. А с четвертого курса мы начали типа по-русски. А как? Все время что-то говорят, а? И Понимаете, тоже конечно, пациенты тоже. понимаем. Вы что? А так ходим, стресс сделайте. Мы даже не поняли, что стресс мы должны делать. Совсем другая. А, это был четвертый курс. А сейчас пятый курс, более-менее понимаем, типа ходим. Еще у нас в группе наши друзья, они типа помогают, если что это мы понимаем. Мы не понимаем. Ну, теперь легко. А раньше вообще мы просто ходим и ничего не понимаем. Как И будто. еще, типа, когда мы был в четвертый курс, было есть история болезни и пациент, надо говорить си пациент. Но, типа, не только говорить, но это пациент. Но, но было очень И еще, ужасно. типа, ход, так ход в больнице, ты более-менее разговариваешь по-русски, а якутский, типа, некоторых слова, ну, не можешь общаться с по якутскому языка. А так ходим с пациентом, ты должен, типа, ну, с теорией спрашивать тебя такого, как врачи Так. делают. А, мы ходим, а, типа, вот он русский не понимает, а надо с нему по-якутски. Я более-менее русский знаю. Хорошо, что я даже русский знаю. а как с ним буду? Хорошо, ага, спасибо. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна. I just want you, call my phone right now. I just wanna hear you mine. One, two, three, four. Baby, got me looking so crazy. 빠져버리는 daydream. Got me feeling you, 나또 말해줄래? 누가 내게 뭐래도 남들과는 달라 넌. Maybe you could be the one. 날 믿어봐 한번. I'm not looking for just fun. Maybe I could be the one, baby. 예민하대 나 lately. 너 없이는 매일매일이 yeah. 재미없어 어쩌지 I just want you call my phone right now I just wanna hear you mine Cause I know what you like boy You're my chemical hype boy 내 지난 날들은 눈 뜨면 잊는 꿈 Hype boy 너만 원해 Hype boy 내가 전해 And we can go high 나도 봐 이렇게 봐 Take it to the sky You know I hype you boy 눈을 감아 말해봐 yeah 느껴봐 Take it to the sky You know I hype you boy Биһиэхэ үҥкүүлээн ааста Ма Хунже. Ма Хунже биһиэхэ Кытайтан кэлэн үөрэнэ сылдьар. Наһаа үчүгэй бу күндү көрөөччүлэр көрүҥ хайдах курдук талааннаах оҕолор биһи Сахабыт сиригэр кэлэн үөрэнэ сылдьалларын. Уонна Ма Хунже доҕотторун көрсүөххэйиҥ кинилэр бары Кытайтан кэлэн үөрэнэ сылдьаллар. Кан Сян Чао, Ван Вей Цань и Цзяо Мияо. Үтүө киэһэнэн. Кытай устудьуоннара үчүгэйдик нуучалыы хаҥарбаттар. Ол иһин биһиги тылбаасчыт нөҥүө кэпсэтиэхпит. Дьэрэ үтүө киэһэннэн ыалдьыттар нихао. Биир эрэ тылы билэбит кытайдыы хөп диэбэттэ нихао. Дьэрэ оҕолор танатайытыахха Бу баарын кэпсэтэн аһарбыппыт курдук, оруобуна бу атастаһыы программатынан кэлэн үөрэнэ сылдьаллар. Ол аата бии хахабыт оҕолор эмиэ Кытайга баран билиннэр кинилэр университеттар үөрэнэ сылдьаллар биһи оҕолорбут эмиэ. Бу чуолаан эттэххэ, бу оҕолор билигин бэйэлэрин университеттарыгар студеннар, үһүс, иккис, төрдүс курс студеннара. Онтон биһиэхэ кэлэн бу үөрэнэллэр уонна улахан аҥаара биһиги университеппытын, уопсайынан биһиги дойдубутун сөбүлээннэр биһиги үөрэхпит кыһатыгар үөрэнэ киирэллэр. Бакалавриатка. Тутатын ыйытабын, Тоҕо дьэ бу чуолаан Саха сирин бу талбыт талбыккытый? 为什么你们选择我们的大学，我们的萨哈共和国？嗯，因为我们非常喜欢这里，这是一个非常美丽的城市。 Ага. Потому что мы очень хотели сюда приехать, потому что мы думаем, что, что это очень красивый город. Угу. Айона? 嗯，在这里我们可以学习当地的民族文化，呃，可以丰富自己的呃知识。 Угу. И говорит то, что мы здесь можем изучать а, культуру, традиции другого народа, совершенно нам незнакомого народа. Саха сирин туһунан аан маҥнайгы хантан билбиттэрэ буолуой? 你们第一次听说啊关于萨哈共和国什么时候？嗯，是在上大学时期。嗯，上大学时期。 Ага. Когда они учились а, в своем университете, ну вообще их университет очень mm-hmm. хорошо, тесно сотрудничает с нашим университетом, поэтому mm-hmm. там, наверное, все студенты уже наслышаны о нашем университете и вообще о нашем городе. Mm-hmm. Бастаан кэлэн баран хаамыйча туох ыараханнары көрсүбүттэрий? 那个你你们第一次来以后，你们啊发发生的那个难过是什么？最难的是什么？嗯，就是这边天气非常冷。 Да, ну, конечно, говорит, что это очень погода очень холодная. да. 来这饮食可能有一些不太习惯，但现在已经适应了，也非常喜欢吃这里的食物。 Да. Сначала им было очень некомфортно, но потом постепенно они уже привыкают. 我们已经完美的融入了这里。在这边。我们已经融入了这里。 Мы, мы уже, да, мы уже привыкли здесь. Нам очень нравится. Аже мен эппиэттаатахтарына Кытай дөйдүр баакия кырдыммат Онтон манна дьоллоох Дьокуускай куоракка столичный рынок баар дии. Онно бар дьууттара буола да. 这个我们在我们城市有一个中国市场。嗯。你们去过了吗？去过了，去过了。 Да, конечно, мы сходили, говорят. Кытайдар көрсөн үөрбүттэрэ буола. 你们 сөхпүттэрэ буола элбэх Кытай баар 你们见了很多中国人，对吧？在我们城市里。对。很惊讶了，没有？一点点，一点点。 Да, немножко, да, немножко удивились, говорят. Ну, вообще во всех городах, вообще во всех странах же есть такие китайские города, и все друг друга, ну, вообще китайцев везде очень много. Ага, Поэтому они уже, им уже не привыкать. Да, ага, да. Квартал Индия да, да, куда бы ни съездил, везде есть китайцы, как говорится. Да. Ага, онон бу ма хунже наһаа үчүгэйдик үҥкүүлүүр эбит ханна холобур манна дьарыктанара буолуой уонна бэйэтин курдук эми үҥкүүнү сэргиир доҕоттор булбута буола да манна кэлэн 他说啊你的跳舞很好看，你什么时候开始跳舞？还有在这里，你还有朋友呃和你一起跳舞的。首先非常感谢他，嗯，说我跳舞好看。然后我是在我上大二的时期开始学的跳舞，然后就是每个假期都去学习跳舞。然后在这里的话，有一个我的同班同学也和我，嗯，一起一起跳舞的。呃，сахалаан этим дии. Мин учалаан олорбун да. Аха. Ол хунди махтанабын эһиги миимэн үчүдик оценкалаабытыгар диир. Оннуттан мин иккис курска сылдьаммын үҥкүүлээн хаҕалаабытым диир. Уонна бу манна кэлэн баран эмиэ биир бииргэ үөрэнэр үөлээннээхпин. Эмиэ үҥкүүнэн дьарыктанар эбит. Оннуттан бииргэ инник үҥкүүлүүбүт диир. Кытай ханнык куоратыттан кэлбиттэрэ буолуой атын атын дуу бары биир сиртэн 你们来自什么城市？哈尔滨。 Кинилэр бары Харбинтан дьаллар. Эпидем курдук биир университет. Знаю. Дигинде. То, ота Харбин hem bir северный курдук хоҕус холобур наһаа иппити буотах те ол иһин ну это климаттар быт. 他说啊，雅库茨克和哈尔滨的天气有点啊有点像，对吧？因为哈尔滨是在北北方。Да. Ага. Ата кинилэр ханнык халааҕа үөрэнэллэрий бу бараатын атын ду биир ду? Кинилэр бары бииргэ үөрэнэллэр. Кинилэр манна нуучча тылын үөрэтэ кэлэллэр. Аха, нуучча тылын үөрэтэ кэлэллэр. Аха, языковой стажировка диэн ааттанар. Биһи оҕолорбут Кытайга баран Кытай тылын үөрэтэллэр. Кытай тылын. Аа, наһаа үчүгэй. Холобур, кэлин бу икки норуоттар сыһыаннарыгар эмиэ туһалаах буолан туһалаах холобур бүтэрэн бараннар. Аха. Наһаа үчүгэй. Олоттан ыйытыах баҕарабын күлэллэрэ буола билигин кыргыттар бу уолаттарын туох дианыллары уолаттар эмиэ кыргыттар баҕар табаарыстаспыттара буолуо. 好，非常想问你们，你们啊，比如说女士，你们觉得雅库的那个当地男生怎么样？嗯，帅不帅？这个不是我，我问女士，怎么样？非常的帅气，嗯嗯，就是也很有各自自己的特色。啊哈，嗯，эмиэ бэйэлэригэр маннык нуччатых особенностаахтар диир, эмиэ үчүгэй баа хөбүлүүбүт дииллэр. А 男生呢？女士怎么样？ Очень красивый. О, очень красивый диэтэ. Дьэрэ, кэрэ куолар истэн үөрбүттэрэ буолуо. Дьэрэ уонна Кан Сен Чао уонна Ван Вей Цань эссе биһиэхэ күндү көрөөччүлэрбитигэр ырыа бэлэхтээх кэлэн олороллор. Баһаалыста, истиэххэйин. 看着你和他走到我面前，微笑的对我说声好久不见。如果当初没有我的成全，是不是今天还在原地盘旋？不为了勉强可笑的尊严，所有的悲伤丢在分手那天。如果当初没有我的成全，是不是今天还在原地盘旋？我对你付出的青春这么多年，换来的一句谢谢你的成全，成全了你的潇洒与冒险，成全了我的碧海蓝天。打去你的海誓山盟，蜜语甜言，我只有一句不后悔的成全，成全了你的今天与明天，成全了我的下个夏天。不为了勉强可笑的尊严，所有的悲伤丢在分手那天，未必永远才算爱的完全。一个人的成全好过三个人的纠结。我对你付出的青春这么多年，换来的一句谢谢你的成全，成全了我的潇洒与冒险，成全了我的碧海蓝天。他是你的海誓山盟，蜜语甜言，我只有一句不后悔的成全，成全了你的今天与明天，成全了我的下个夏天。Оннотон бу хатылаан этиэм этэ хайдах курдук талааннаах оҕолор биһиэхэ кэлэн үөрэнэ сылдьалларый. Эссе эт куоластарынан ыллаатылар. Фонограмма им буотах. Наһаа үчүгэй буота киһи сүргэтэ көтөҕүллэр, киһи налыйан хаалар. Наһаа үчүгэй. Оннуттан биһи Кытайтан кэлэн үөрэнэ сылдьар устудьуоннарбытыгар баҕарыа этибит үөрэхтэригэр үрдүк-үрдүк ситиһиилэри баҕарбыккыт барыта баар буоллун, санаабыккыт барыта сатана турдун диэхпитин баҕарабыт. 他说你们唱歌的很好听，还有他祝你们努力学习，还有希望你们喜欢我们的大学，我们的城市。 Онтон биһиги күндү көрөөччүлэр кылгас тохтобулга барабыт, онтон бииргэ буолукпут. Болҕойуу тохтобул. Болҕойуу тохтобул. Thought I found a way. I thought I found a way out, but you never go away. So I guess I gotta stay now. Oh, I hope someday I'll make it out of here, even if it takes all night or 100 years. Need a place to hide, but I can't find one here. Wanna feel alive outside. I can fight my fear. Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Tear me to pieces, skin to bone. Hello, welcome home. Walking out of time, looking for a better place. Something's on my mind, mind, always in my headspace. But I know someday I'll make it out of here, even if it takes all night or 100 years. Need a place to hide, but I can't find one here. Wanna feel alive outside. I can fight my fear. Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Tear me to pieces, skin to bone. Hello, welcome home. Oh, yeah. Nah. Ooh, oh, oh. Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Tear me to pieces, skin to bone. Hello, welcome home. Тоочугэй! Ыллаан ааста биһиэхэ Увазие Даниэль Осиначи ХИФУ автодорожный факультетын бастакы курсын устудьуона. Увазие Даниэль Осиначи кини Нигерияттан сылдьар күндү көрөөччүлэр. О, уонна той хайаанда маннык кыныахпын наада. Тыытан көрөбүн. Ой, наһаа үчүгэй баттахтаах. Увазие барыгыттан күлэр һэ бинник гынабын. Көрсүөхпүтүттэн. Дьара уонна Африкаттан кэлбит уолаттары кытта билсэн кэбиһиэххэ. Нватанга Конде эмиэ автодорожный факультет төрдүс курстун устудьуона, кини Гвинеяттан сылдьар. Ага. Валило Рорки Херманос. Кини ХИФУ айылҕа билимин институтун магистратуратын иккис курстун устудьуона Индонезияттан. Уу, аха тарааппытын батта. Аха, Индонезия, остров Ява, Бали Бали и... Столица Джакарта. Столица это Джакарта. Вообще супер. Онна Амоко Рональд Андевуко, ХИФУ медицина институтун бастакы курсун устудьуона. Аха, уонна тиэтэн аһарбытым курдук Вазия Даниэль Асиначи. Аха, дьэрэ уолаттар үтүө киэһэннэн, уоннаттан мин билэрим курдук, кто-то из вас очень хорошо говорил по-русски. А, я. Я. Я, я четвертый курс. Ага, Батанга Конде. Уже четвертый год у нас, да, и откуда так хорошо знаешь русский язык? Расскажи. Я приехал это 4 года назад. До этого точно я ничего не знал русский язык. Вообще не знал? Да, да, да. Все, так быстро научился? Да. И все иностранные студенты, когда мы приехали тут, обязательно один год будут. Это делали под, подготовительном факультете русский язык. И мы один год делали это, и потом сразу начинали русский язык, первый курс, и сейчас четвертый курс. Уже четвертый курс? Да. Дорожник, дорожником да, дорожник, будешь. Да, да, дорожник. Гвинея. Ага. Расскажи про Гвинею. Как, откуда вообще ты узнал про Якутск, про Якутию? И как можно от Гвинеи прилететь так далеко? Да, Гвинея это находится в Западной Африке, рядом Атлантический океан. Да. Жирафы, Да, жираф, слон, да, да. Фрукты? Да, фрукты, ананас, манго. И как ты это все оставил? Ну, вот, потому что иногда тоже надо поменять место, Место попробовать посмотреть, другое да? место тоже, да. Вот. И у нас такой договор между Российской Федерацией и нашей государством, что студенты из Гвинеи могут поступать на бюджетные места в России. Когда я закончил среднюю школу, я хотел учить в России. И я отправил заявку, и принял мою заявку, и я посмотрел Ага, Якутия, Якутия. университет СВФУ находится в городе Интернета Якутске. тоже Да, и потом я искал Якутск, Якутия и нашел, что там самый холодный город в мире. А вот я хотел попробовать там. Поэтому я поступал сразу в Якутию. Потом у нас жарко, и потом самый холодный город в мире. Хочу посмотреть, что там, как люди Ага. живут. А первая зима, какие были ощущения? Вот снег, да. мороз, руки мерзнут, лицо мерзнет. Да, вот. Как было? Расскажи. Первая зима точно была сложная. Я приехал, это был октября, 10 октября примерно. До, когда были сначала в Москву, снег там не был. И сразу приехал, я видел первый раз снег. У меня был маленький куртка. И когда был в Москву, я сначала сообщался с Бади. Бади это студент местный, который сообщает и помогает иностранным студентам. И когда я приехал, мне сказали, надо купить зимнюю куртку. Ну, я... Теплая одежда. Да, теплая одежда. У меня были такие маленькие теплые одежды. Я не ждал здесь минус 40. Такой очень холодно здесь. И приехал, я был сразу в аэропорт. Она видела меня, у меня такой маленький куртка, снег будет здесь. Сказала, о, вот это маленький, надо. Мы сразу приехали в столичный рынок и купили большой. Тот же якутский, да, столичный да. рынок. И сразу мы приехали вот в Ой, с молодец. города. Ага, хорошо. Валило Рорки Херманус. Дьэ. Валило биһиэхэ отой ып-ыраах Индонезияттан. Да. Сылдьар, чуть-чуть тоже говоришь. Да, конечно, это. О, вообще молодец. Несмотря на то, что ты второй курс, да? Да, я приехал сюда в прошлом году, летом в прошлом году я приехал сюда. И после приготовленный факультет там Комсомольск на море, потом я приехал сюда. И сейчас учится факультет, институт цивильных наук. Да. А у вас же в Индонезии очень-очень прям жарко. Сколько градусов? Расскажи про свою страну. Это каждый день всегда разный, поэтому, ну, пример 25 это очень максимально. Не очень жарко, не очень холодно. Ага, хорошо. Амока Рональд Андевуко, Уганда. Да, да, я из Ыраах Уганды. Угандаттан кэлэн үөрэнэ сылдьар биһиэхэ. Уганда тоже в Африке. Да, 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 да. Восточная Африка. Мгм. Ты учишься в медицинском Да, да, институте да, первый курс. Да. Да. А, после учебы кем хочешь стать, каким врачом и какие планы? Если предложат остаться в Якутске, останешься? Да, да, да. Да? Ага. А Мока Рональд очень модный у нас, с очками. Ага. Даже зимой носишь очки, да? Да. Очень модный, да? Много девушек за ним бегает, да? Да, конечно. А Мока есть подружка? У меня нет. У меня нет. О, После передачи тогда будет много. После, после. Много девушек. Да, да. У Вазье Даниэль Асиначи ыраах Нигерияттан сылдьар. Дьэ, у Вазье Даниэль очень хорошо поет. Ага. Тоже чуть-чуть по-русски знаешь. Да, чуть-чуть. Ой, все молодцы, так быстро научились, да? Мне кажется, лучше меня на русском разговаривайте. Ага. У Вазье автодорожный факультет. Мгм. А, после окончания какие планы? А я, а я могу, я мож, можно, можно английский? Да. По-английски. Yeah. I want to, after work, after studying, I want to look for companies that will accept me, then make money, of course. Oh, big money. and then, Я это поняла. and then maybe after that, then I can maybe pursue a music career. Maybe just, maybe, yeah. Ага. Увазия Даниэль үөрэҕин кэнниттэн үчүгэй компанияҕа үлэлии киириэн баҕарар, элбэх Үрдүк хамнастаах. үрдүк хамнастаах, перспективалаах. Онна ол таһынан өссө баҕар онно үлэлии киирбэтэҕинэ кини карьератын Ырыан, да ырыаны кытта ырыаны кытары ситимниэн баҕарар. А, на, үчүгэй дьото. Увазия той дьиҥнээх били оригинал таарда үчүгэй ыллаата курдук көрдүм. Уйады аны той тыыстым. Отой наһаа үчүгэй ки дууһатын таарыйар куоластаах эбит. Манна хаалар эбитэ буолтара той били эстрада ырыаһыта да буола курдук сулус буола курдук эбит Увазия Даниэль. Уонна то уолаттар таныйтыхым баарабын астарыгар холобур кэлэн баран бээлерин астарын ахталлара буола дии төһө түргэнник үөрэммиттэрэ буолуой уонна аһаха аһыттан сөбүлүүр астара тугуй Was it hard for you to like eat local food? Do you miss your cuisine? Me? Yeah. No. All of you. Yeah, I miss it, but it's easy to adjust because the food here is quite delicious. What's your favorite? А, как называется? Суп. No, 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 no. Якутское блюдо. А, якутское блюдо. Суп, это строганина. What kind? Голубь, да, да, и индигирка. Понравилось? Forgotten the name. Понравилось, и индигирка. Якутиan soup. No, it's like pancakes, but чуть-чуть. Оладьи. Да, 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 да. Очень Уолаттар вкусно, хахата да. едереллер. Бар хаалаллар уолу. Аха, үлэлиина хаачыгэй. Уоннаттан күннээҕэ тоусту дьон олоҕун туһунан кэситиэххэ уулуссаҕа хол үөрэх кэнниттэн күүлэйдиигит ханна ханна сылдьалларын сөбүлүүллэрэ буолуой. Can you tell us about your like routine? Do you have favorite places to walk around? Yakutsk? Yeah. Yeah, Yakutsk is a good place. Sometimes there's no time you can come out and you want to walk because it's cold. So the only time we have to wait is summer, where we get to, friends took me to the park and some other places, also the museum, Mamanta. Yeah, so around. It's a good Yeah, place anyway. I love the park here. Yeah, the park is so Дьэ күндү nice. көрөөччүлэр уолаттарга махтал буоллун. Биһи кылгас тохтобулга барахпыт, онтон хайаан да бииргэ буолуохпут. Болҕойуҥ тохтобул. Болҕойуҥ тохтобул. Уонна хаһан, уонна Күндү көрөөччүлэр, норуоттар ыккардыларынааҕы сомоҕолоһуу күнүгэр аналлаах биэриибитин биһи салҕыыбыт уонна биһи ыалдьыттыы кэллилэр Ван Ган уонна Го Чжаньвэй кинилэр ХИФУ математика уонна информатика институтун аспирантуратын үһүс курстун устудьуоннара. Дьэ, үтүө киэһэннэн Ван Ган, Го Чжаньвэй, аха, киирэн олорун. Дьэ, Ван Ган уонна Го Чжаньвэй математиктар. Да, да, да. Үтүө киэһэннэн уолаттар. Дьэ, манна кэлбиккит үс сыл буолла. 3 года в Якутии уже, да? Ну, почти. Почти. Да, да. Ага, в каком Больше году? 2 года. В 20-м приехали. А, В 2019 году А, 19-м. приехали. Да. Первый Приехали. раз. Он первый раз, да. Первый раз. Мгм. Мгм. Вы оба математики. Да. Мгм. Расскажите э, про обычную жизнь математиков в Якутии. Мгм. Мгм. Ну, э, я каждый, каждый день э, учусь и работать в кабинете э, и э, изучал э, математику. Мгм. И, э, и субботу э, я пойду в столичный рынок. Мгм. На- Опять столичный рынок. Все Да. любим ходить. Да, да, да. Потому что Да. там много китайских Много людей. китайцев, Да, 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 да. уже подружились, наверное, с, Да. Мгм. с кем-то. Ага. Там Да. есть и китайские продукты. Да. А, Овощи, фрукты. ага. Мгм. Обычно мы а, с утра до вечера всегда работаем в лаборатории, Мгм. М, а, потому что нам нужно а, писать э, Ага. статью. М. Иногда, наверное, и ночью работаете, да, вот пишете, да? Ночью, ночью надо отдыхать, но не всегда. Мгм. Обычно с утром с 8 до вечера а, 7:30. Мгм. А вот китайская еда, сказали, вот эти вот китайские лепешки, да, вот Да. всякие острые салаты, Мгм. да. Да, да, да. Мгм. Да, нам очень нравятся острые блюда, но, например, а, русские не очень нравятся. Мгм. А якутские блюда нравятся? Да. Да, Что нравится. пробовали? А борщ? Э, Либо э, э, Вот как строганина, индигирка, да, рыбу. Да, да, Рыбу, да. ага. И э, блины только здесь есть, да. Оладьи Оладьи, тоже. Ага. якутские оладьи. Ага. Мгм. И еще. А, И здесь много э, конфеты, нам очень нравится. Конфеты? Конфеты, да. А, А шоколад? мгм, шоколад. Да, да, да. Ага. Нам очень А, нравится. любите сладкий, Да, сладкое. и, Да-да-да. а, в каникулы я, мы вернули в Китай, и я купил много э, конфеты из э, Якутии. Мгм. Это подарок для Да. мой друг. Ага. Нам очень, а, им очень нравится. Мой друг, а, а, они очень нравятся им. Мгм. А после учебы какие планы? Э, На родину, да, хочется все равно? Скучаете ли по родине? Или вот хотите остаться у нас дальше поработать? Ага, какие, в в общем, планы Ну, на будущее? Пока еще не решили. Не решили. Сейчас я учусь на третьем курсе, у меня еще 2 года. Мгм. Возможно, вернуться в Китай, и, возможно, здесь. И Я, я хочу стать э, преподавателем в университете, а, преподавать а, математику. Мгм. Да. И у меня такой план. Ага. А, ну, как долго вы не были в Китае? А, Или недавно были? недавно. Недавно. А, В август. а, да, я вернулся в Китай в август в этом году. Я тоже, август. И в сентябре я вернулся в Якутию. Ой, так хорошо э, по-русски говорите. Получается, первый год, ну вот когда приехали, да, учили Да. русский. Да, первый раз. Чисто русский язык учили, и потом только, да, начали учить. Это сначала в 2019 году мы начали изучать русский язык. А, она- э, Ализана знает. Да. Да. Я была их первым преподавателем. Я э, преподаватель русского языка для китайских студентов, русист, диэн ааттанар сөп. Ону буллааны мин кинилэр хаан бастаан кэлбиттэрин кэннэ нуучча тылын үөрэтэн саҕалаабытым. Бастаан алфавиттан саҕалыы буоллаҕа дии. Ол оннук тугу да биир да тылы билбэттэр этэ нууччалыы. Онтон ол оннук бастакы сылларын үөрэппитим, онтон бу билигин үлэлии сылдьан көрсөр буоллаҕым дии. Оҕолорум номнуо наһаа үчүгэй таҥара буолбуттар нууччалыы, наһаа маладьыастар, наһаа кыһамньылаах оҕолор. Онно бу туһаайан этиэхпин баарым, бу оҕолор буллаана стипендиялаахтар. Квотаннан киирбиттэрэ сөп. Ол аата буллаана маннык сыл аайы квота бэриллэр. Холобура, Кытайга квота бэриллэр, ону кинилэр отбор ааһаннар, биһиги университеппытыгар үөрэнэ кэлэллэр. Отбор босхо. Стипендия правительства диэн буолар. Буор босхо үөрэнэллэр, стипендия ылаллар. Холобура, ити быһыытынан үчүгэй баҕайы инник программалардаахпыт эмиэ Аха, баарын ити ыйытаар гыммытым. Бу кэлэһэдьибит устудьуоннар бюджет көрүнэллэр да или сорохтор Аха, сорохтор бюджетка үөрэнэллэр, холобура конкурсу ахан киирдэхтэринэ, онтон ото улахана бары төлөөн үөрэнэллэр буллахтара диэн бир. Аха, үксэ оннук, онно бу квотанан киирбит оҕолор бир аҕыйахтар, ол гынан баран бир бааллар сылайы бир элбэтэ хатыыбыт. Эмиэ ол биһиэме үлэбитигэр киирэр. Аха. Онно били баран атастаһан үөрэхтээһин туһунан эмиэ кэсэппиппит. Онно ханнык баар студент обменынан барын хепта или туоҕа тохтор бааллар? Биһиги биһиги эмиэ ирдэбиллээхпит, үөрэҕэр биллэн турар үчүгэй буолуохтаах, кини преподавателлэрэ кинилэри көҥүллүөхтээхтэр, тоҕо биир биир сылга барар буоллахтара дии, манна маннааҕы үөрэхтэрин тохтотоллор, онно үөрэнэллэр, онно үөрэнэн кэлэн баран онтугайдарын барытын туттараллар. Ол биир сылга мунньуллубут экзаменнарын барытын туттарыахтаахтар, ол иһин онно бу оҕо хөптүбэһэр буолуохтаах, ото биллэн турар эмиэ активист буолуохтаах, отбор бөҕөтүн ааһаллар, собеседование ааһаллар, онно дьэ ыыталыыбыт. Төһө кыалларынан баҕалаах оҕолору барыларын ыытаһатыыбыт. Биһиги нуччалатыха возможность баарынан диэбит курдук. Мин бэйэм эмиэ тус бэйэм оннук үөрэнэ сылдьыбытым. Бэйэм хаҕана үөрэнэ сылдьаммын эмиэ Харбиҥҥа үөрэнэн кэлбитим. Ол иһин олуһун диэн истиҥник саныыбын, ол үөрэнэ сылдьыбыт кэммин, ол иһин бу билигин барар оҕолорго эмиэ поддержкалыы сатыыбытын баран үөрэнэн кэлэллэригэр тоҕойдоргин кырдьык наһаа үчүгэй маннык стимул буолар. Кытай тылын үөрэтэргэ, мин ол Кытайга баран үөрэнэммин, хаддара били Кытай норуотун сөбүлээн, Кытай тылын, культуратын сөбүлээн билигин маннык үөрэнэ сылдьар буоллаам, үлэлии сылдьар буоллаам диye Кытайдары кытта күн аайы кытыдыы эрэ кэпсэтэбин. Холбура хахылыы кэстербин, дьиэбэр эрэ кэлэн кэстэбин диэбит курдук. Улиһин эти буккуйан ылабын Аха. Аха, Ото буолар бу омуктар омуктуу да хаҥараҕын чаҕын хахалыы да уонна нуучалыы. Түргэнник токуйданнаа да эбит. Да бу араас омук дойдуттан кэлэр устудьуоннар ыһылахсын ахсааннара элбиир дуу, аҕыйыыр дуу эн ханаа? Элбиир. Ото бии ыһылбыт хорукпут буллай дии. Бир сыл үөрэх дьылын хаалынта биһиэхэ сыл хорук турар задача. Бу ааспыт тыллааҕар элбэх студент кэлиэхтээхтэн. Ол туһугар дьэ биһи университеппытын реклама бөҕөтүн ыытабыт, кинилэргэ холобура урок бөҕөтүн ыытабыт, да, холобура преподавателлэр оннуттан уопсайынан наһаа улахан рекламата да суох кэлэллэр диэххэ наада. Тоҕо этэргин били бэйэлэртэн истиһэллэр, холобура бу биһиэхэ эппиппит курдук обмены үөрэнэ кэлбит оҕолор тиийэннэр доҕотторугар кэпсииллэр, наһаа үчүгэй университет эбит, давайте бары баран үөрэниэххэ дииллэр, онно бары элбэх буолан киирэллэр диэбит курдук иһин холобура наһаа билиллэр. Уопсайынан элбии турар студент, ол наһаа үчүгэй үөрдэр киһини. Наһаа үчүгэй уонна бүгүн туох баар кэлэн ыалдьыттаабыт устудьуоннарбытыгар, үлэһиттэргэ, специалистарга улахан-улахан махтал, үлэҕитигэр, үөрэххитигэр үрдүк-үрдүк ситиһиилэри чэгиэн буолун, уоннаттан биллэн турар ил-эйэ баар буоллун биһи тула. Дьэрэ уонна биһиги биэрэбитин түмүктээри тураллар наһаа үчүгэй ырыаннан Махсым уолаттара Степан Тимофеев тыллара, Федор Лобанов мелодията, доҕордоһуу ырыата. Дьэрэ, пожалуйста. Махсым уолаттара. Ахса барбаппыт атын омук диэн атастарга үөрэбит. Арахсыбаппыт хара үрүҥ диэн илиибитин биэрэбит. Эдэр ыччат бары кэлин холбоһун биһигинниин. Күлүм онньон доҕордоһун ким доҕордоох ол дьоллоох. Өрүмэр төбөттөнөн сүрэхпит күүс уохта бар биһиэхэ. Бииргэ түмсэртэн күрэр күрэхпит уолоччоннон үүнүөҕэ. Эдэр ыччат бары кэлин холбоһун биһигинниин. Күлүм онньон доҕордоһун ким доҕордоох ол дьоллоох. кэлин Холбоһун биһигинниин Күлүҥ оонньоон Доҕордоһуҥ Ким доҕордоох ол дьоллоох Эдэр ыччат Ыччат Бары кэлин Холбоһун биһигинниин Күлүҥ оонньоон Доҕордоһуҥ Ким доҕордоох ол дьоллоох Эдэр ыччат бары кэлин Холбоһун биһигинниин Күлүҥ оонньоон Доҕордоһун Ким доҕордоох ол дьоллоох Ким доҕордоох ол дьоллоох Ой, наһаа үчүгэй күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги биэриибит манан түмүктэнэр. Бары иллээх буолуоҕуҥ, биир да кэлбит олохпутугар үөрэ-көтө сылдьыаҕыҥ. Онон биллэн турар, эйэлээх халлаан буолун биһир дүбүтүгэр бары дьоллоох доруобай буолун. Кэлэр эфирдарга көрсүөххэ диэри! Хойгурбаҕа Самыра сос былыттала Ылсыллыбат дойҕох санаа Ынах тэпсэр суолун была Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан